dibole aro bi mon, aro bishi thakile moi aro bishi bi dibo thakisile. Etia Nagaland la sob manu laga osor te moi aji bhik mangi ase, hath jor kuri. Apni khan etu video to apni khan like bi nakuribi, comment bi nakuribi, follow bi nakuribi, khali share kuribi. Kile koile sabi etu brother to. Aji yate dada ekta, tai la ghor manu aru tai la side pra matise, etu karne pongchise. Bishi dukh hoi kena aha dada ekta thakise. Let's say that moikhan sai hisab te, tai la gao te sai hisab te, it's a kind of leprosy. It has been many years, like, tai la life struggle kuri kena eneka aha la. To tai la dukh opor te sob koi dile bhal ase dada. Moi to eneka khocha khochi kurina anguli ekta te eneka phala 2008 te. To etu to mamuli case ase naki koina eneka sai sai kena olop dangor hoi jai kena philai dise. Aru etu time te bi ekdam mon dukh kena hobo na. Aru family moi, like, manu nishina poisa oisa service thaka business ki ki la nohoi. Bhai aru ma moi khan tinjon hi ase. Ma toh etia tai la san toh 80 plus hoi jaise. Kam bi napare. Bhai toh ki ki hobo? Etia tai 200-300 hajira jai kena kot kha ke philabo na moi hospital loi jabo. Eneka line bi easy. Financial line te ekdam dukh. Upai nathaka. Ma toh moi ke bikha dikhi kena kanda hi kande. Moi bi tai kanda dikhi kena ma logote moi khilabole thaka, moi eneka mon dukh hoina toh, moi eneka khabo lage na toh, keneka hobo na koina toh, khumabole time manu toh rati te toh rest pai toh. Rati te moi ulta nohomai. Bishi bikhai. Aru bikha awaz huni kena ma nohoma pra te ma ro te morom karne moi olop dur jaga jai kena pratna hi kore. To sai loise na apni, mohan laga Naga brother, young brother mohan nisna, tai laga hath to apni khan dikhise na, gao ulai kene, angli kati kene phelai kene. Aji moi ke kun bi koa nai, itu video banabi, help kuri kene. Hoile bi itu video moi jita saise Facebook te, Temleng brother pra dalala, moi nijor ke rokhabo para nai. Nai, itu kiba help kuru lage. Kile kole, moi apni khan ke ekta, moi la itu olop hath katise na, itu pora ete. Itu ki moi jani ase, ekta hath nathaka to manu chulibole kiman dukh. Khali itu he moi sob cholabo pare, itu olop karone moi kiman dukh pora moi chuli ase. Itu brother to duita hath bi nai. To tai kiman dukh pora, tai struggle kuri ase tai la life te. Itu karone mohan poisa di kene parile scanner ase, tate poisa di kene para manu to poisa di kene help kuri dibi. Aro poisa di kene dibo napara manu to morom pora itu video to apni kiman pare share kuri dibi. Itu apni la soto bhai Kamal bhai la ekta request ase. Kile kole apni ekta share kurile, apni laga itu share pora utu manu to ki jane poisa dibole pare. So, itu karone moi bi poisa to moi la account te iman nathakibo. Hoile bi moi la side pora moi kiman pare moi dibole try kuribo. Sabi, moi la account te poisa bi nai. 65 rupees ekla ase. Dibole aro bi mon. Hoile bi etia kiman ase moi itu hoile bi di kene, itu brother ke to modot kuribo lage. Naam to itu ahibo de. Mrs Apia Konyak. Apni khan poisa diya age naam ekbar check kuribi. 65 rupees ase moi la account te. Aro bishi thakile moi aro bishi bi dibo thakisile. Etia Facebook laga payment to aha nai. Nohole to moi account te poisa narakhe na. To sabi, moi di dise. Apni khan ke moi ekta request ase ki, apni khan kiman pare video to share kuri dibi. Apni khan Naga manu khan ke ami ekta bhorosa kuri ne ekta help mangi ase. Itu brother karne, ekta Naga brother karne, young brother karne, apni khan morom pora aji la video to apni khan kiman pare share kuri dibi.